Чеди-Хөл кожууннуң Хову-Аксы суурунуң чаагайжыттынган бажыңнарының чурттакчыларының талазындан ижер сугнуң шынарынга хамаарышкан хомудалдар катап база дыңналып келген. Чурттакчы чоннуң чугаалап турары-биле алырга, сугнуң өңү, амданы өскерилген. Багай шынарлыг суг чүгле чем кылып ажыглаарынга таарышпас эвес, а амыдыралга ажыглаар техникага база багай салдарны чедирип, үреп турар. Бо баанга арын сарыг баанган. Бо арыг сава иштинге сугну узуп алдым. Көрүңер даан, хирлии кончуг. Вот, смотрите. Айтырыг чылдан чылче улам чидигленип орар. Чурттакчыларның бажыңнарынче суг Элегес хемден кээр. Кара суглар деңнели көдүрлүрге-ле, байдал катаптанып турар. Уровень воды в Элегесе повышается. Хенертен чылааш, частыптарга мындыг байдал тургустунар-дыр. Ынчангаш сугнуң шынары баксырай бээр. Сугну хемден ап турар бис. Суглаар чаңгыс черивис ол-дур. Сугнуң шынарын экижидер кандыг-даа тускай шүүрлер мында салдынмаан. Хову-Аксының чурттакчыларының ижер сугну садыгдан садып ап турарының дугайында медээ социал четкилерге тарай берген. Кожууннуң чагырга даргазының хүлээлгезин күүседип турар Адыгжы Араптанның чугаалап турары-биле алырга, чидиг айтырыг тургустунуп кээрге-ле, чонга суг чедирер ажылды дораан организастаан турган. Амгы үеде сугну ийи автоцистерна-биле дажып турар. Бирээзи социал албан черлеринче сугну чедирип турар, а өскези чурттакчы чонга. Весной каждый год у нас по Хову-Аксы имеется проблема. Бистиң чидиг айтырыывыс чылдың-на час дүжерге тургустунуп келир. Май 14-тен эгелеп, Кызылдың мэриязын таварыштыр ишкири 8 куб автоцистернаны ажыглаар кылдыр чугаалажып алган бис. Амгы үеде Хову-Аксында ишкири 8 болгаш 3 куб суг сөөртүр автоцистерналар ажылдап турар. Хову-Аксының чурттакчыларын суг-биле хандырары-биле магистралдыг суг четкизи болгаш суг узар черлерниң септелге ажылын чорудуп турар. Суг узар черниң септелгези 2019 чылда эгелээн, бо чылдың күзүн доозары планда көрдүнген. Санитарлыг нормага дүгжүп турар арыг сугну хову-аксыжылар күзүн ижип эгелээр ужурлуг. Кылдынган ажылдарны чогуур хыналдага алыр дээш, тудуг хайгаарал чери болгаш республиканың тудуг яамызы үргүлчү коммуналдыг объектиже үнүүшкүннерни кылып турар. Для обеспечения качественной питьевой водой населения села Хову-Аксы. Амгы үеде «Стройспецмонтаж» кызыгаарлаттынган харыысалгалыг ниитилел камераны тургузуп, суг белеткээр оран-саваның ханаларын сэндвич-панельдер-биле эптеп кылып турар. Насос станциязының өл-шыктан камгалаар талазы-биле ажылдарны чоруткан. Чеди-Хөл кожууннуң Хову-Аксы суурда 4000 ажыг чурттакчы бар. Шынарлыг арыг суг манаан кижилер үр үеде шиитпирлеттинмейн келген айтырыгның дүрген доосту бээринге идегеп турар. Ук чидиг айтырыгның улаштыр канчаар шиитпирлеттинип турарын дараазында репортажтарывыска база чырыдар бис. Наталья Маспык-оол, Алдынай Саая, Шолбан Монгуш, Айдаана Сенденмаа, «Тува 24».